L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Seigneur Jésus, toi le maître du monde et de tout ce qui existe, je te remets tout, mes peurs, mes craintes, mes maladies, mes projets, mes blessures. Je me confie en toi seulement. Tu es assez grand pour voir porter mes faiblesses, assez bon pour transformer mes larmes en joie. Et c'est ce que tu as toujours fait pour moi. Merci Seigneur. Mon âme le reconnaît bien. Je ne veux plus rien hors de ta volonté. Oh, que ton règne vienne en moi, aujourd'hui et toujours. Merci Seigneur. Béni sois-tu à toujours et à perpétuité. Amen. Jamais rien ne lasse.
Bon matin tout le monde, bonjour. Restez avec la paix du Seigneur, votre Dieu. La paix du Seigneur, notre Dieu. Aide-moi à en avoir confiance qu'en toi seul, mon Maître et mon Seigneur. Ces deux vers expriment un désir profond de placer une confiance absolue et exclusive en Dieu, reconnu comme le Maître et le Seigneur. Il reflète une quête spirituelle visant à transcender les incertitudes et les déceptions du monde en s'ancrant dans une foi inébranlable en la divinité. L'analyse de ces vers révèle une aspiration à la soumission, à la dépendance et à la reconnaissance de la toute-puissance divine comme fondement de la vie. Ainsi, je vous invite, frères et sœurs et amis, je vous invite ce matin à prêter une attention particulière à l'analyse détaillée qui suivra dans quelques minutes. Merci d'être attentif. Amen. Analyse détaillée du premier vers, aide-moi à en avoir confiance. Ce premier vers est une prière, une supplication adressée à une entité supérieure, au Dieu créateur, pour ce qui nous concerne. Le locuteur exprime une prise de conscience de sa propre faiblesse et de son incapacité à atteindre seul un état de confiance pure et exclusive. L'emploi du verbe « aider » souligne la nécessité d'une intervention divine pour surmonter les obstacles internes et externes qui entravent cette confiance. La notion de confiance est centrale dans tous ces hymnes. Elle implique une conviction profonde de la fiabilité, de la loyauté et de la bienveillance de l'objet de cette confiance. Dans le contexte spirituel, la confiance en Dieu représente une adhésion totale à sa volonté, une certitude de sa protection et de sa guidance. L'expression « n'avoir confiance » est restrictive et exclusive. Elle suggère un rejet des autres sources de confiance potentielles, qu'il s'agisse des biens matériels, des relations humaines, du pouvoir ou de ses propres capacités. Cette restriction est motivée par la conviction que ces sources sont éphémères, imparfaites et susceptibles de décevoir. J'invite le peuple de Dieu à comprendre cette dimension dans sa relation avec l'Éternel, son Dieu créateur. Amen.
Analysons le deuxième vers. Qu'en toi seul, mon maître, mon sauveur. Ce second vers précise l'objet de la confiance exclusive. Dieu est désigné par les titres de maître et de seigneur. L'adverbe seul renforce l'idée d'unicité et d'exclusivité. La confiance ne doit être placée qu'en Dieu, à l'exclusion de tout autre. Le terme maître évoque l'autorité, la direction et le contrôle. Il implique une soumission volontaire à la volonté divine, une reconnaissance de la supériorité de Dieu et une acceptation de son rôle de guide. Le locuteur se reconnaît comme un disciple, un serviteur dont la vie est orientée par les enseignements et les commandements de son maître. Quant au terme « Seigneur », il vient renforcer l'idée de domination et de souveraineté. Il souligne la puissance, la majesté et la grandeur de Dieu. Le locuteur reconnaît Dieu comme le détenteur ultime de l'autorité et du pouvoir, celui qui règne sur toutes choses. Cette reconnaissance implique une adoration, une vénération et un respect profond. Que donc les peuples et les nations le sachent et prennent en compte leurs responsabilités comme des serviteurs dépendants de leur Seigneur. Amen. Attendons la vie, que ma bouche chante ta louange. tu es pour nous un rempart, un appui, Que ma bouche chante ta louange. la joie du cœur vient de toi, ô Seigneur. Que ma bouche chante ta louange. Notre confiance est dans ton nom très saint. Que ma bouche chante ta louange. Sois loué, Seigneur, pour ta grandeur. Sois loué pour tous tes bienfaits. Gloire à toi, Seigneur, tu es vainqueur. Ton amour inonde nos cœurs. Que ma bouche chante ta louange. Enfants égarés, que ma bouche chante ta louange. Qui dans leur cœur espérant ton amour, que ma bouche chante ta louange. Dans leur angoisse ils ont crié vers toi, que ma bouche chante ta louange. Seigneur, tu entends le son de leur voix, que ma bouche chante ta louange. Sois loué, Seigneur, pour ta grandeur. Sois loué pour tous tes bienfaits.
éclairer notre nuit. Que ma bouche chante ta louange. Tu es lumière et clarté sur nos pas. Que ma bouche chante ta louange. Je te rends grâce au milieu des nations. Que ma bouche chante ta louange. Seigneur, en tout temps je fête ton nom. Que ma bouche chante ta louange. Sois loué, Seigneur, pour ta grandeur. Sois loué pour tous tes bienfaits. Gloire à toi, Seigneur, tu es vainqueur. Ton amour inonde nos cœurs. Sois loué, Seigneur, pour ta grandeur. Sois loué pour tous tes bienfaits. Gloire à toi, Seigneur, tu es vainqueur. Ton amour inonde nos cœurs. Que ma bouche chante ta louange. Que ma bouche chante ta louange. Une interprétation thématique nous suggérerait la quête de la confiance absolue. Ces vers expriment une aspiration à la sécurité et à la stabilité que seule la confiance en Dieu peut offrir. Dans un monde marqué par l'incertitude, la souffrance et la déception, la foi en Dieu apparaît comme un refuge, un roc inébranlable sur lequel fonder sa vie. La confiance en Dieu bien-aimé est présentée comme un processus actif, nécessitant une prière constante et une remise en question de ses propres motivations et aussi de ses propres attachements. Elle implique un renoncement aux illusions de l'autonomie et une acceptation de sa propre dépendance à la grâce divine. La relation maître-serviteur. La désignation de Dieu comme maître et seigneur souligne la nature hiérarchique de la relation entre le locuteur et la divinité. Cette relation est fondée sur la soumission, l'obéissance et le service divin. Le locuteur se reconnaît comme un instrument de la volonté divine dont la mission est de glorifier Dieu par ses actions et ses paroles. Cette relation n'est pas nécessairement perçue comme une contrainte. Au contraire, elle doit être vécue comme une source de liberté et de joie. En se soumettant à la volonté de Dieu, le serviteur, la servante, se libère des fardeaux de l'ego, des angoisses et de tout désir égoïste. Le serviteur, la servante trouve un sens à sa vie dans le service de son maître et Seigneur. L'exclusivité de la foi. L'insistance sur l'exclusivité de la confiance en Dieu reflète une conception monothéiste de la divinité. Dieu est unique, transcendant et incomparable. Il ne peut être partagé avec d'autres objets de confiance, qu'il s'agisse d'idoles, de biens matériels ou de relations humaines. Cette exclusivité est motivée par la conviction que Dieu est la source ultime de tout bien et que seule la foi en lui peut conduire au salut. Elle implique un rejet de l'idolâtrie et une consécration totale à la divinité. Je suivrai mon Seigneur et
sépare, sans que rien ici-bas ne m'arrête, et sans rien que le chant de sa voix. Tous ensemble. Je suivrai mon Seigneur et mon Maître, sans jamais m'éloigner de ses bras, sans que rien ici-bas ne m'arrête, et sans rien que le chant de sa voix. Je vivrai de bonheur et de grâce, de l'amour que son cœur m'a donné, et que rien ici-bas ne l'efface. C'est le vœu de mon âme assoiffée. Un seul instant auprès de toi vaut bien les heures et la route. Tout pour autant que ce soit toi qui m'accompagne au parvis de ta joie. Je suivrai mon Seigneur et mon Maître, sans jamais m'éloigner de ses bras, sans que rien ici-bas ne m'arrête, et sans rien que le chant de sa voix. Je vivrai de bonheur et de grâce, de l'amour que son cœur m'a donné, et que rien ici-bas ne l'efface. C'est le vœu de mon âme assoiffée. Un seul instant auprès de toi vaut bien les heures et la route. Tout pour autant que ce soit toi qui m'accompagne au parvis de ta joie. Je suivrai mon Seigneur et mon Maître, sans jamais m'éloigner de ses bras, sans que rien ici-bas ne m'arrête, et sans rien que le chant de sa voix, et sans rien que le chant de sa voix, et sans rien que le chant de sa voix. Du reste, ces deux vers condensent une profonde aspiration spirituelle à la confiance absolue en Dieu. Ils expriment une reconnaissance de la faiblesse humaine et de la nécessité d'une intervention divine pour atteindre cet état de confiance. La désignation de Dieu comme Maître et Seigneur souligne la nature hiérarchique de la relation entre le locuteur et la divinité, fondée sur la soumission, l'obéissance et le service. L'exclusivité de la confiance en Dieu reflète une conception monothéiste de la divinité et une consécration totale à la volonté divine. En résumé, ces vers invitent à une introspection profonde et à une remise en question de ses propres sources de confiance, afin de placer sa foi uniquement en Dieu, le Maître et le Seigneur de toutes choses. Si vous le voulez bien, joignez-vous à moi dans cette dernière prière. Seigneur, mon roc et ma forteresse, à toi seul je me confie, car tu es ma lumière dans les ténèbres,
mon refuge quand tout tremble, mon espoir quand tout s'effondre. Je ne m'appuie ni sur ma force, ni sur ma sagesse, ni sur les bras des hommes, ni sur les promesses du monde. Tu es mon unique sécurité, mon Dieu fidèle. Quand la peur me serre le cœur, je me souviens, le Seigneur est ma part, selon Lamentation 3,24. Et cette vérité suffira toujours. Je ne crains pas l'avenir, car tu le tiens dans ta main. Je ne redoute pas l'échec, car ta grâce me relève. Je ne cherche pas d'autre protecteur, car tu es mon bouclier. Psaume 3, verset 4. Donne-moi, Seigneur, une foi aussi ferme que les montagnes, un amour aussi pur que ton sacrifice, et une confiance aussi absolue que celle d'un enfant dans les bras de son Père. Que rien, Seigneur, que rien, ni doute, ni épreuve, ni trahison, ne m'éloigne de ta présence. Car en toi seul, je vis, je respire et je trouve la paix. Mon cœur est confiant en toi, ô Dieu. Mon cœur est confiant, je chanterai, je te célébrerai. Au nom de Jésus, mon Sauveur et mon Roi. Amen.